amigo, 10 pesos. Cierra los ojos, vete sonreír. Piensa que tal vez mañana yo estaré muy lejos de aquí. Que tengo miedo a perderte otra vez. Que tengo miedo a perderte después. Que tengo miedo a perderte otra vez. Mamá, yo quiero saber de dónde están los cantantes. Continuamos en esta mañana con una obra de teatro. No se vaya, quédese en su lugar. El Evangelio cambia, estamos aquí para presentar. Eso del señor Juan Gabriel. No te haré llorar, yo no te haré sufrir. Prometo seriamente no volver a molestarte, ni andar golpeando tu ventana para hablarte. Duerme tranquilo, ya no vuelvo a molestarte. Sé feliz con quien tú quieras mientras tanto. Yo voy tratando poco a poco de olvidarte. Fueron tan hermosas todas esas noches, todos esos días, que sinceramente fue lo más hermoso de toda mi vida. Qué lástima que nuestro amor se haya acabado, y qué feliz
Vamos a ver en un momento, ahorita nos vamos a lavar el totó y cambiamos nuestro calcetín y volvemos, pero todavía hay todo un programa preparado para ustedes. Ahorita vamos a seguir, estamos en el soundcheck, o sea, estamos checando sonido y luego vamos a dar inicio con el programa. Dale. Necesidad